Bhai, dongam mara bí supak. Appíng surung appíng Mising réngamém ngo YouTube channel sopé, odokké ngolu silo ané rísop gídung odokké. Kapil gídung émyémílo, Suniyala Kasumké YouTube channel dé 1K ko subscriber ikabong, édémpil ngolum kana maja khuairu na. Odokké ngolu édíl gídung, idé Pulendo Lagasu. Namaskar. Lagasu Vlogs. Odokké appíng katok, odokké ané rí dung appíng kabék dupé, saok. Dhuniya mane actually. Thank you. Silok kana doboné, idbí Suniyala Kasumké YouTube channel dé 1K subscriber ikang émna ngolum kanangém doborung. Odokké no 1K ko ilai, 1000 ko ila, nasin dé. পুৰা বহুত ভাল লাগিছে। So happy, all guys. Appíng kolopé Mising réngam, appíng kolopé lupa líkdung. Sémbípé ngom aya tílang, odokké aru ayala, agbohaila gílang. Just ngosin noluk ashirbad dém pala, agbahil gítíl duyépé, odokké ngo noluk ashirbad dém pala, aikangkon video mola, gítíl duye odokké kabi tílang. So happy, édémong ngoluyébong aru. Supak ngolu ané rí sé idé tirpal abor ko motak. Ei, ukjum lagang, doné tu. Odokké supak okkokkom mane, silok kanaro mane jugar tak jere malum léngkan né. Idé hoise boi porog idé bo na. Katok ané rí sém. কেনেকুৱা লাগিছে এনে? বহুত ভাল। ফিলিং? বহুত হেপ্পী, কাৰণ আমাৰ চুনিয়ালা কাছুৰ 1K হ'ল। Thank you. তোৰ চেনেলটোৰ বিষয়ে অলপ ক। মোৰ চেনেলটোৰ নাম লাগাছু ভ্লগছ বুলি কয়। আপোনালোকে সকলোৱে ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব। ই লিংকটোত থৈ দিব, ডেছক্ৰিপশ্যনত থৈ দিব, আপোনালোকে গৈ ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব। সেয়াই। মই আৰম্ভ কৰি ইয়াতে। Supak, oyingém bulum loddubong alguti émai. Ngo sampikol dorikang mane. Doripaye. Inne kamaje édémpila. Video কিমান দিবি? এক, দুই, তিনি, চাৰি। Pulendor bí supak program aru katok. I'm Katwal man. Katwal man. Program ba program katok ampe kabe ira baru appíng lumang gomsin. Hi Pulendor. Bostu sém bap lagi nai. Bap aru ém nai. Hoise. Bí porok dém jonggap dan nadung, porok déla bí omanora actually. Gasurang némpé manda nai. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Ei, kabisin mame. পিঁয়াজটো ফটাফট দি দিয়া, তাত হেৰি গৰম হৈ গ'ল না। Kumríksudung Mising réngam, appíng kolopé. Sé ngok amin Sonia Lagasu. Ngok channel dok amin sin Sonia Lagasu Vlogs. Odokké, ngok dolung Bihpuria Bodoti. Lagasu dokké, odokké supak ngo ngok channel 1K subscriber ko ila silok longo so ngo party, সৰু সুৰা party disu. Eya. Aru Dila Kasumké channel dém sin appíngé like bilang, comment bilang, share bilang, subscribe bilang. Odokké appíng aya bilang, odokké ngok channel dém sin da appíng asinang bilang. No dolung kabai. Ido, ido pé. Ngo dolung mole kabo. Te kor te mane oboman apa pasin. Oi kan. Dokana baj doka. Dokana. Oi kan ke kor bajina tairu hai ma. Ini sam. Dopom napa tela do. Ini dopom napa tela do. Ngo hin dopom napa tela do. Ore okare dosa kerem bipod até ngolum. Ai. Ai moni mai. এইটো আমাৰ কাৰণে ajin. Ajin, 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 ajin. Dokane ma ajin se. Dokan da. Hey, hey. Dokan maro ne, ei. Dokan da amar restaurant. Krishna, sobe ola lukai rabi. Ngolu, supak ele, apo, apo, kor, sor, apo, olop olop kai lo sobe. Hi, bito, babo. Hi. Appíng hi, bito. Hello. Apul dung, apul dung, aporém sob léngkan topa. Aporém lajuk dung, ladung, ida pajja kai topa. Hello, porém. Hello, supak katong ngolu ajiném debo. Apong kokki. Ahise dikha. This is mangso. Kuiyakor porok ajin. Poro ajin. Sa, tubon robo. Poro, poro. Are. Sonia Lagasu. Amin, amin na. Bhai, dongam mara bí supak katok. Supak ngolu apiném dongapto bhai. Supak ngolu. Amin Dhruba Lagasu, odokké ngok channel lok amin D Lagasu Entertainment. YouTube channel sém appíng subscribe bilang. Thank you, bye, bye, bye.